thiab cov tsis ho peb ob peb leeg no sawv hais ob peb los rau nej los kev coj huab tus li pas dab ua ke, twb hais tsis ntev rau nej lawm. Ua ntej tib si thov hawm peb txiv nais phoo Paj Pov, koj yog peb niam peb txiv, koj yog lub ntuj rau Hmoob tag nrho. Thov hawm cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, nej cov thawj coj tuaj hmo no thiab. Hmo no yog ib hmo tseem ceeb rau peb tsev neeg Hmoob, vim tias peb tau tuaj sib sau no tuaj tham ib co hauj lwm tseem ceeb rau peb lub neej yav tom ntej. Yav tag ces nej twb paub uas kuv txiv twb piav rau nej ces kuv tsis piav tsis txog ntawd. Kuv los piav me ntsis txog cov hauj lwm kuv txiv hais tas rau nej. Cov hauj lwm no hais rau nej tias tsis yog ib co hauj lwm yooj yim, tsis yog tias peb nyuam qhuav yuav pib nyoog ob peb as thiv tag no mus taug tej lwm no. Hais meej rau nej tias cov hauj lwm no twb pib tau 20 no na, nws tsis yog yooj yim kiag cov kwv tij neej tsa. Kam yuav mus sib tiv toj no, hais ncaj rau nej, lawv los rhiab peb, peb los rhiab lawv, tsis paub hais tias nrog lawv tham lawv puas yuav kam tham. Li pas tas kuv txiv hais na, kuv piav ntawm lub hauv paus rau nej kom nej ho paub na. Thaum mus hais ncaj na, peb mus vim tias mus rau Thaib teb, vim tias sawv daws txhawj xeeb txog cov kwv tij neej tsa nyob rau pem dej dawb. 20 tag no ces tseem tshuav li rau xya phav leej, tam sim no ces tseem tshuav li 4600, thaj tsam 4600 tawm leej. Ces thaum tus thawj mus lub hom phiaj mas yog hais tias yuav rov qab mus ntsib kuv txiv cov phooj ywg Thaib, cov nom tswv na, hais tias cov nom tswv kav teb chaws tiag tiag, tsis yog cov niag zov daj tej ntawd xwb os. Cov hais tias txiav txim tau hais tias teb chaws yuav ua li cas, txiav txim tau hais tias yuav ua li cas rau cov Hmoob. Ces thiaj tias kuv txiv muaj cov phooj ywg no ua cas peb twb paub lawv, ua cas peb tsis mus cuag lawv? Es cia peb ua cov me tub me nyuam lawv es nug lawv ua niam ua txiv hais tias, nej yog niam yog txiv ntawm tag no, haiv neeg Thaib no, peb cov Hmoob poob poob nej teb chaws no nej twb hlub hlub peb los. Hnub no peb tuaj nug txog nej, thov txog nej seb nej ho muaj lub tswv yim li cas es yuav los pab peb cuag seb yuav daws cov pem dej dawb li cas. Thaum pib mas yog li no xwb na. Peb tsis tau mus hais tias yuav mus khav txiv hais tias peb muaj phem yuav mus keb ub keb no. Peb tsuas mus hawm lawv, mus thov txog lawv kom lawv tawm lub tswv yim rau tias nyob lawv teb chaws lawv thiaj paub meej hais tias lawv ua tau dab tsi tiag. Ces peb mus nrog lawv tham ces tsuas hais yooj yooj yim ntawd ces hais ncaj, nej ib txhia twb ntsib li a cas Npawj, nws yog ib tug, thaum ub kuv tij laug Tswb, tij laug Ceeb, muaj ntau tus cov Hmoob kuv txiv xa, cov me nyuam Hmoob kuv txiv xa mus nyob ntawm lawv tsev neeg no, lawv yog ib tsev neeg ze rau huab tais Thaib thiab. Es thiaj tias cov tij laug no lawv twb mus loj no, tus no nws twb hu peb cov no ua kwv, ces cia peb rov qab mus tam nab ces khauj khua mus nug seb txoj kev tawm ne puas muaj txoj kev tawm tiag los yog tsis muaj. Es peb thiaj paub los lais ngas rau kuv txiv thiab lais ngas rau nej cov ua niam ua txiv cov thawj coj seb peb yuav tau txoj kev li cas tiag. Ces thaum mus tham mus tham yooj yim li ntawd ces lawv thiaj hais tias, zoo siab nej rov qab los cuag peb. Tiag tiag mas peb muaj tsis tu siab tias nej twb paub peb ntev ua cas nej ho tsis los nug peb. Nej tus twg los los ua ub ua no, nej tias nej los tam nab yuav loj, peb twb paub tias nej tus twg tsis los tam nab yuav loj. Ces nej cov thawj coj los nej paub mas tus twg mus los yeej siv peb txiv lub npe mus xwb ces muaj teeb meem ces muaj quav pov rau peb niam peb txiv. Ces lawv cov no ces lawv thiaj piav tej no meej rau peb, peb yeej khaub cai tej no thov txim rau nej. Yeej tim peb thiab los peb paub nej ntev peb sib tuaj cuag nej tab sis ntxov thiab lig los peb tuaj txog no ces thov nej ho pab peb. Ces a cas nej tias yog nej ho yuav ua tiag tiag ces hais ncaj na, nej ua tsis tau li yav tag, nej los tsis tau li yav tag, nej siv tsis tau cov tswv yim kub li yav tag. Ces thiaj nug nws meej, thaum ntawd los tsis yog kuv ib leeg mus txog, piav meej rau nej, muaj pab thaj ntuas kaum yim xeem pem Wisconsin mus ib tug, Siab Lauj, Nab Kub Nais pem Minnesota yog ib tug, Maiv Kaum Yaj yog ib tug, Xuas Vam Thoj yog ib tug, Paj Xab, tij laug Paj Xab nrog peb mus ib xu thiab. Ces yeej mus coob tsawv, ces kuv txiv hais mus ib leeg xwb tej mam yus hnov tsis meej yus paub tsis meej, ces kom mus ib team no es sawv daws ho mus xwb xam es ho mus mloog thiab tawm tswv yim ua ke, ces thiaj mus coob li no. Ces mus thawj zaug ces lawv cev lus li ntawd ces coj cov lus ntawd rov qab los rau sab laj rau sawv daws ces thiaj li ua cas los lawv hais li no ces rov qab mus ib lwm ntxiv mus taug seb lawv ho muaj lub tswv yim li cas tiag. Ces mus plaub tsib lwm li na, cov neeg kuv hais no na. Ces thaum lub thawj no lawv tias ok, peb muaj peb ib tug xa nyas ntawm peb teb chaws Thaib thiab Nplog na, kom nej khaub cai no. Tus xa nyas no lawv peb xi ntawm na, tsis yog tias lam tham qhov ncauj xwb os. Peb kuj tsis tau pom lawv tus xa nyas tab sis lawv cov no hais rau peb ces Yog tib tsev neeg no peb ces peb kuj ntseeg ntawd ces muaj, ces peb tsis cais xam nyas lawm. Ces peb tias ok, nej tseem muaj xam nyas los thov kom nej hlub peb Hmoob thiab. Cov tias peb hnov ntau yam tawm los tias tsis muaj ntau yam, muaj ntau yam zoo thiab. Cov Hmoob nyob pem los yog peb kwv tij ces lawv quaj qw ces lawv hu txog peb los peb tau pab ces peb thiaj yuav tau los hais nej li no ces yog muaj tus xam nyas los muaj txoj kev lwm txoj kev tawm. Ces lawv thiaj tias yog peb yuav lab muaj peb tus xam nyas no mas yuav tsis tau, tab sis cia peb nrhiav vib thi seb cov, ib tsuas lawv hais meej meej rau peb hais tias cov pem dej kawb mas lawv lav paub tias ib cov mas los pem hav zoov los na, tab sis cov ntawd tsis yog cov coob os lawv hais. Muaj peb pab no, ib cov mas los pem hav zoov los mas ntshe tseem muaj 70 20 khub khuas na. Pab Thaj Tuam thiab kuv thiab Nom Lwm Muas pem South Carolina, peb tau cog nais phoo Ab Thaj tus pem dej dawb kiag na. Peb tsis tau nkag hauv lub xuam hauv tab sis peb nyob ntawm lawv lub khaib thaj ntawm ib sab, tseem muaj txoj kev ua no ces lub khaib nyob sab no ces lub xuam nyob sab no pem dej dawb, ces lawv xov laj kab tej pom tej duab ntawd. Ces peb mus zaum hauv ces tus colonel tuav lub xuam ntawd yeej pem dej dawb los piav nws cov hauj lwm rau peb li ob xuab moos tawm os. Ab Nub Thav coj peb mus ces nws los lais nas nws cov hauj lwm rau Ab Nub Thav qhia peb tias lawv cov neeg hauv muaj li cas, raws li lawv paub, lawv xa cov neeg ntawd rov qab lawv xa li cas. Ces tej teeb meem peb hnov thiab peb paub thiab peb pom video ntawd muaj li cas tiag, ces lawv kuj los piav ces li kuv hais no tsis yog kuv ib leeg hnov, Pab Thaj Tuam los hnov, Tij Laug Nom Lwm Muas pem South Carolina los hnov. Ces thiaj paub tias cov hauj lwm no yeej nyuaj rau ces lawv yeej pib xa lawm tiag, lawv yeej tsis cais yog na, lawv xa lawm. Ces nais phoo Ab Nub Thav thiaj tau rov qab los nrog cov nais phoo loj teb chaws Thaib mas nej paub tias lawv teb chaws nyuaj nyuab, ces huab tais Thaib mas nyob puag saud na. Tab sis hauv qab no ces muaj laj thab npas ces muaj cov thaj, tab sis li lawv cov thaj hais rau peb na, laj thab npas nej twb pom lawm tej mam ib xuv ntawd nyob ob peb hnub, ib xuv ntawd nyob ob peb hlis, ib xuv nyob rau hli, nyob tsis tuaj na, tej xuv mas nyob 40, tab sis cov nyob tuaj tshaj plaws mas yog peb cov thaj na. Ces lawv hais meej no rau peb os, ces nej nrog peb tham lawv yeej tau, ces tam sim no laj thab npas cia peb saib cov hauj lwm no. Ces nais phoo Ab Nub Thav thiaj los nrog nws cov nais loj tham. Ces lawv kuj hais tias yog sawv daws xav qhov zoo, ces peb nrhiav ib txoj kev kho, tab sis qhov yuav kho mas tej zaum yuav tau nrhiav ib thaj av coj cov neeg no li pas tas kuv hais, coj cov neeg no mus nyob xuab khaum xwb, tsis yog nyob tais tuas na, es phwj kom mus nyob tau ib ntus. Tab sis cov pub coj mus ntawd mas yog cov hais tias los pem hav zoov los xwb os. Ces ib pab mas yog cov los pem hav zoov, ib pab mas yog cov Hmoob Thaib es nws hnov hais tias tej mam yuav muaj kev khiav tawm hauv tus teb chaws ces nws khiav los nyob hauv. Ces ib pab mas yog cov neeg nyob teb chaws Nplog nws tuaj ua lag luam xwb, ces nws tuaj txog Thaib ces nws cia khiav los nyob hauv es yuav nrog cov tsawg cov pem hav zoov ces saib puas muaj txoj kev tawm tuaj. Ces qhov no mas tus nej muaj ntuj nyob saum av nyob hauv no lawv hais meej meej li no na. Kuv xav peb cov Hmoob los peb txhob dag peb, peb paub tias nej muaj ntsis mus li no thiab. Mas yog muaj li no mas lawv hais peb tau ncaj ncees rau lawv thiab thiaj ua tau ua ke. Ces lawv thiaj tias nrhiav ib thaj av es muab cov neeg pem hav zoov no nyab mus nyob rau ntawd, es muab ntaub ntawv rau lawv nyob temporary li Meskas hais na, tsis yog nyob tais tuas, es mas sab laj seb puas muaj txoj kev tawm. Ces thaum xub thawj mas tham li ntawd, ces tom qab no ces lawv coj rov qab los xwb xam no lawv cov loj, ces cov loj hais tias peb tseem ua tau li no los yeej zoo kawg, tab sis qhov no tsis kev npa nham, rau tias npa nham mas lub hauv paus, lub hauv paus mas yog cov npa nham nyob teb chaws Nplog. Ces lawv thiaj rov qab hais tias koj rov qab mus hais rau koj txiv thiab nej cov thawj coj na, yog nej xav kho tiag ces txoj kev taug ces yog txoj kev hais tias peb cia peb mus nrog Nplog liab tham, seb Nplog liab puas kam nrog nej tham, Nplog liab puas kam nrhiav txoj kev los kho. Yog Nplog liab kam nrhiav txoj kev los kho li tas kuv txiv hais no, ces muaj txoj kev tawm li kho, kho kam tiav kiag es txhob muaj ib zaug li lawm. Rau qhov tias peb coj plaub phav tawm tus no tseem muab nyaib rau lwm teb chaws, muab nyob peb teb chaws los lwm as thiv twb plaub phav tawm tus tshiab los nyob hauv ub no lawm, ces tsis muaj hnub tiav li. Kuv xav tias nej cov no nej tuaj txawj ntse, nej tuaj pom ntau yam, nej twb hnov khoj ntau yam thoob ntiaj teb no, nej paub tias cov teeb meem no muaj ntsis mus li lawv hais na. Li lawv hais lawv hu tias the pull factor na, the pull factor yog qhov model hais tias zoo lub lej kab na, koj muab lub lej kab no mus cov no ces mus tau cov tom tuaj thiab na. Ces lawv los tus mas lawv siv pem Thaib teb mas lawv tias the pull factor na, ces hais meej rau nej os. Ces thiaj poob los rau qhov hais tias thiab peb los nais ngas kuv tias cov hauj lwm no muaj li no lawm, lawv ho pom hais tias yuav mus nrog